menceritakan kisah bangunan yang seram dari Indonesia, yaitu Menara Saidah. Ini adalah sejarah singkat bangunan Menara Saidah. Kenapa bangunan ini kosong? Kenapa bangunan ini dibiarkan kosong? Sebab-sebabnya adalah, ini ada banyak sebabnya, tapi saya ambil yang tiga saja. Tiga sebab utama, tiga sebab yang kemungkinan pemilik bangunan ini meninggalkan bangunan ini adalah disebabkan pertama, banyak pekerja yang mengalami hal-hal yang mistik, yang menyeramkan di sana. Yang kedua, pemilik bangunan mempunyai konflik dengan keluarga dia. Dan yang ketiga, pemilik takut bangunan itu akan roboh karena struktur bangunan tuh ataupun kedudukan bangunan tuh miring, dia menyiring begini. Akhirnya bangunan itu dibiarkan kosong. Seseram yang berlaku dalam bangunan ini selepas ditinggalkan, ini adalah perkongsian dari security yang pernah bekerja di bangunan Menara Saidah nih. Malam tuh ada dua security, ada dua orang yang bertugas. Jadi yang seorang ini tiba-tiba ternampak ada wanita yang berbaju merah. Dia meminta tolong, minta hantar di tingkat 14. Kononnya dia ini mau jumpa adik dia. Lepas tuh semasa dalam lift, security itu di depan, yang perempuan tuh di belakang. Sekali masa sudah sampai di tingkat tuh, security itu tengok belakang dan perempuan itu tiada, sudah hilang. Jadi security itu pun cepat-cepat turun balik cari kawan dia. Rupanya kawan dia yang satu nih pengsan sudah. Sekali masa kawan dia ini sudah sedar, yang kawan dia ini pun kena kacau juga. Dia cakap dia tiba-tiba nampak perempuan merah baju. Lepas tu muka dia berdarah-darah. Lepas tu punggung dia pun ada lubang. Dia cakap itulah dia pun sampai pengsan, dia ketakutan. Gitu yang pertama. Yang kedua, makhluk halus penunggu lift. Sebelum bangunan itu betul-betul dikosongkan, ada seorang pekerja nih, dia perlu ambil dia punya dokumen tuh di pejabat, di pejabat dia. Masa tuh banyak juga tingkat-tingkat yang sudah kosong, tapi dia naik lift, dia pergi di tingkat yang dia pejabat dia itu kosong. Kosong, dan dia pun rasa takut. Dia pun cepat-cepat naik lift, tapi lift tuh mati hidup. Pas tuh las dia naik tangga, dan masa di tangga tuh setiap kali dia melihat lift tuh terbuka tutup macam yang memanggil lift tuh untuk suruh dia masuk. Lampu dalam bangunan menyala sendiri. Suatu hari konon tuh ada seorang mamat moto nih, dia merenung bangunan tuh. Tiba-tiba dia nampak ada cahaya menyala di bangunan tuh. Dan setelah dia tanya bekas security itu pun tidak satupun lampu yang boleh hidup lagi di bangunan tuh. Dia cakap bekas security lah yang dia tanya. Dia pun oke. Ini merupakan
perkongsian security juga. Malam tuh dia merasa bosan dan dia pun berjalan-jalan lah, pergi meraun gitu, dan dia pergilah di basement, di tingkat yang paling bawah. Sekali sampai di sana dia rasa macam banyak orang di sana, dia rasa macam ada party pula di sana. Dia mau pergi balik sudah di tempat dia, tiba-tiba ada suara yang menegur dia. Lepas itu tiba-tiba punggung dia kena pik, kena tampar dia punya punggung. Tiba-tiba dia terkejut, dia pun berlari pergi di tempat dia balik. Keranda mayat di tingkat 3. Ada beberapa pemuda nih, dia ingin tahu betul kisah-kisah seram di bangunan tuh, dan diorang pun pergilah di sana. Sekali diorang naik lift sampai di tingkat itu, tiba-tiba diorang ternampak depan mata diorang ada keranda. Diorang pun cepat-cepat keluar dari bangunan tuh. Nak sangat kau kan? Nak sangat kau tengok? Aku tengok lah. Ini adalah perkongsian kisah seram, dan nantikan kisah-kisah seram di channel saya. Oke, bye.